my channel again time. Tuni a video ibol ding u hile, Assam, Purum Tampa kiti chothe ho kho khat aumin, hiche chu shooting a iche ding u hin, hijeh chun, hiche toh lhon a chun, hiche a gam le lei ho chu, iti ngam chu chomcha video kahin sem ding hin, hijeh chun seisot louvin, hiche a chu, check it out. Purum Tampa kho hi nini kum hon tan, nom sa nam bai? Anom e. Nom in, mi jong phathei in, chule, amun mong mong a gam jong anom in. Mi hospitality jong anom thei in. Hiche kho hi, eiho, isopi ho, chothe ho kho hin, amaho kivaipoh dan hi, haosa um vanga, ipi ti, chairman welfare ana, chairman a kipoh hin, hitobang dan anei u hi, nop lheh jingin, khosung kitup in, chule mi agenthei jong aum pon, mi jouse kibang chetna hing hin, tun themkhat a kho hi kahin vetsah ding ahi. Lai khu, Sugnu. Okay, okay, de. Yai. Okay, yai. Tua hi, chelang, chelang. Tua hi, mame. Jinga pasa project kha kapat diu hin. Tua hi location dia kache diu na. Okay. Tua hi, chelang, Lining Pool langa khu, location dia kache diu hin. Keng a che diu tam. Keng a che diu tam. Khona. Oh, oh. Lai vacha ho jong ve tau, mi chamna umdan hi, peace a umdan hi vacha ho jong mong sela kitung u, keiho mi phalou khong phat a lengdoh kam kit tau. Chi in jong ve ta. Hitobang, eiho outskirt a in hitobang ho jong nal tah tah um hin. Amaho kisah dan hi, koimacha genthei umlou. Ka insung a gari jong nei kit u. Chelang hi, Sugnu Aihang phah masang kho hin. Vetang chu khu mi ho kha simple thet. Lang hi lang a hiche le, lampi lian main road lang che ding. Chelang hiche le, ground lang hin, tua ground hi kavet lhah ding u hin. Mi ho jong, anom thei lheh in, om santi om. Aom ji thet de. Aom ji thet in, weather jong hi hiti um jing, ni sat jong le hiche kalai sa lou, hiti hi Cherrapunji of Manipur ti thei hitai. Go jong ju lou, ahivanga chu hita hi um jing hi. Khat vei le, gumal phi ji. Gumal phi ji. Beta, mi gucha jong lou, gate jong open a kihong jing. Cycle ho jong lampi a beta dalha koiman gu lou. Di na. Adi e. Gu lou. Jong lha jong. Jong lha jong ga gu ta. Ga gu ta. Lai a in khu, ka pu Khel te in ahin. Ka pu Khel a i dalha a, ama toh a jinei tan. Ama jong kisih lheh ti thu kajan, ahivang khoh kasa poi. Lunglen di hi. Lunglen di hi. Ka pu te in. Chulai a chi pillar ho hi, ipi pillar ham jong gave kit u hitin. Khatvei ni lai guhthim a jun kathah le. Hetdoh lou vo. What is the pillar? 50 kiti kabang kamun. 50 hi pang gave te na bai. Kei jong kahet nai poi na. Ti ham. What is 50? Da, da, da. Sivetang, stone unveiled by Victor Nulung, Honorable MLA at Purum Tampak, Churachandpur District, on 2014 ana. Yeah, 2014 a hitan. 50, ipi ham 50, oh, Chothe Student Union 50 lhinna ahi. Okay. And this is his Unity Foundation. 1979, Sony Chief Guest Murung Makunga, ex President. 2016 na. Chi ipi song ham tile, what stone is this? Village, village. Oh, village founded and established. Village founded in 1979. Chi di lo. 1709. Before independence of India. Hiche khu hi anom hitai. See, and this is Armed Force Day. Armed Force Day Memorial Stone. 2018 na. 2018, okay. Chuchu hin, tua hi che amaho a dinga che kho, che thingphung hi. Alen pen hin Manipur a che thingphung hi. Kum 100 val ta. Chi hi. 100 years. Tua hi themkhat ka beu te na. Che thingphung hi kum 100 aval tai ti chu khosung mite a pat a thu kimu ahin. Che thingphung hi, kum 100 val thingphung hi um be tapon te. Ajeh chu eiho gam a hi mi thing titul le insahna ding na. So hi tamtah hi vang a chi thingphung hi. Vetang, sot tah min hitai a hoi hin, anop dan na hi sat lai tiang le lai mi kichol a lim thei na um thei hitai. Hijeh chun plant tree and save tree. Chule amo Junior High School. Okay, explain taro khara bai nang chat laga mang da. Hiche amo Prum Tampak Junior High School ahin. Chule amo ground. Ground ahin na. Ka volleyball court an kit na. Okay. Lai ka hitai na. And langa mol kimu ho jong khu, hiche le, la i sopi ho, Chothe ho khu, thum le li lang um lai in, i hung chiu le, i ju phat le vlog nga hin het ding u hin. And, chulai a khu mo hi, a khosung hi ipi ti kipu am ti le, Catholic Church to Baptist in kipu uvin, lai a khu, Catholic ho kikhom u hin. Abana Baptist ha chu le khu lang aga. Akimu tapoi na, chilang side na khu vang khom hin. Hijongle domination ni hi vangin, kilungto jeh u chun domination khat ho sangin anom jo e ti jong chu hin sei kit tauve. Okay, tun keini chomkhat. Tua hi lang kache le, langa chu mipi ho khu na. Chu khu, tunia hi election campaign, gate inaugurate a hung hin, old list hung hin. Tua hi keini jong kache lhon ding hin, gate a kapan lhon ding hin, kei lhon val tan kahe thei pon. Lai a mun hi, kapute kho lampi chena ding lampi hung hi ding tan, kapute kho hung lhun te la kavetsah kit ding hin. Tua hi on the way between this kapute kho and the Purum Tampak. Kapute kho min ipi tai bai? Purum Khullen. Purum Khullen. Kapute kho, keiho gina chu le Purum Tampak. Tua chu hi kapute kho to keiho gina kikah a kho min hin Purum Lainingthou. Lainingkhun. Lainingkhun. Tua hi left lang a chu le mun nom tah um hin, chu mun ho jong chu hung vet diu hin. Tua hi left lang khu chu ni chomkhat, on the way between this place and that mountain. Let's see, guys. Oh, na bai. Na bai. Tu so. Lo lampi tu pass na. Tu i phap lampi chu. Lampi chung khat. Chung lampi chung na. Mari, mari, na. Lampi ve ta. Peace, nok thek chu si lai kai lam hoi, lampi hoi hong hi. Ka, paka road hilou vang a hi, boi lou, nom ta si tai kichi thei hin. Chule, khumi te seidan a hi, lai lampi kachi na hi. Business bol ho dinga lampi kijen ta ahi, ajeh chu Moreh a pat a hung ho khu lampi langa pat a hung jiu a, chuteng le lai pat a hi Kakching ham bai phao doh diu hi. Kakching jong suhdoh thei, Churachandpur jong suhdoh thei. Oh. Ka kung chi nei business lampi hin, lai a hi kichi thei hi, lampi chi business lampi hin ve ve. Ka gilkel tho te bai. Yang, gilkel tho te. Ka ta tho na. Jan he sa kai kei kino so isu. Kei. Lampi ho hi ve mo, lampi ho hi. Ka hi lampi kikal to pan hi tan. Tua hi nom lai ta hin landslide um na jong min, landslide um na jong chu in vet diu hi. Post to pro bai. Stop, stop, stop. Check that. Tua lampi condition hi landslide lampi kisep lai hi jin, landslide ho um jin, themkhat vang lampi a boi jin, hijongle si tua sep lai ta, sem pai pai jin. Keini jong, black topping jong ahin bol da diu hitai. Tua hi chi lampi landslide ana um jia, tua lampi sep u hin. Ayo. Chi lampi condition hi ga ve bai chung khu kon landslide ho. So khu chim he. Chu hin tua hi jong khat ga ve kit u tin lampi lai hi, bacha ho jong tama tam hin sakhi ho jong gamla pat a hung doh ji hin. Ahivang tuni hi, sun nilhah lang le khun sakhi ho jong hung doh jin. Kakal le tho ho jong um ji e. Hi langa chu khu Moirang hitai. Oh. Khu mo ho du scenery hoi dan chu. So khu hitai Moirang khopi. Injo le Loktak jong i kap hon di chu. Ape be Loktak jong kimu hin, Loktak ki cha pada bang kimu po, da chung jema pada Loktak kimu hin, Loktak jong ola in de kimu he. Tua hi, tua hi chita. Kei tua boi hi nasatah a lampi ngailutna jal a, lampi aning koi ka ka chilona, lampi khen khol hon hin, aning a koi ka hi, tabang ham chen nau gam hi khen sal hon hin. Hijeh chun, hijeh chun, hijeh chun hi. Tua hi on the top of the mountain ka lhung hon tan. Tua hi achunga pat a, achung pen hitai tua ka lhun hon hi. Achung pen. Helipad. Helipad khat aumna umin. Tua hi tuni kha police hung eng sing khat aumin. Khat chu, khat chu hi tumin jong le, oi, khat chu kibol pon tua hi. Tua hi amun hi kan sa ding tai. Tai, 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 tai. Tua hi khat a phung ka lon hi tan. Lai farm ka bol hi nin vet u tai, ipi farm ka bol ham ti jong neo khat na ve uvin lang. Hi ka farm bol. Soi ka bol hin. So ve lai ka chi hin. Soi ka i farm. Chilanga hi, khen tu na lai ding ahin, ka tua kivat lai season. Chilang pepe a. Khu, chilang pepe a kimu lampi a ko khat ding khu. Khu Moreh lampi hitan. Tua kong hon lampi a chu, Moreh jong kilhung thei, Churachandpur jong kilhung thei, Chandel jong kilhung thei. Achuting le, Phaisung, Phailang lampi hin, connection um soh kei hitan. Tua hi keini ka farm bol hon a ka um hon in. Tua hi neo khat lang hi, neo khat vat ding kati lhon in, nile sa kit uve. Lai ho hi, mun nop tah tah hi. Akinei in, thinglhang gam nop tah tah in i uvin. Hijeh chun, eihon, i kisin them lou le, chang mang thei hin, chomkhat teng le, sei thei hi pon, i sopi Meitei hon jong, lai a flag in tun uva, ka Pathen hounau hi hung ti thei kit hin, hijeh chun chi eihon, i kinga tup mu hi, apha pen ahi. Tulai bong ho Aadhaar card i kap mu hi ve ve na bill ko la kho ta. Bill ko la kho Aadhaar card. Aadhaar card chu Aadhaar card a beng a kho lu a kho. Aadhaar card i kap mu hi te bong ho jong. Abon chu kei lang a kho bong ho. Ama langa tou pa khu lasem pa hi a. Langa tou khat nu pink color nu khu lasem nu. And they are doing makeup. Makeup bol uvin, amu khu hi nom tah hi uvin, kivaipoh dan hi. Anom thei lheh jeng e mipi ho hi. Okay. Chilai ground. Chilai ground. Chilai tua sin hi, here. Tua sin lai kibol diu hin, Khonang phunga hi. Lai a hi. Abe ho. Pink team. Medium man la di hi lo. Yes. Chuti a de to ka chul ka kichen lo di. Okay, yes. Achung ka bo se na. Okay, yes. Koi pu jong na do sa lo ding. Okay, yes. Atum pu jong na do sa lo ding. Okay. Pata na sial ngai. Okay. Editing na bol ding. Okay. Six pack na um sa ding. Okay. Patam. Loidribo, Dema. Noibu loidribo. Noibu loidribo, loisilo, loisilo. Se ware. Aigi rodi se ware. Mayam ware ngasi wa ngangningdre. Tumina leiramkre sida. She is rodi. Sumda makeup kanna touri. Makeup kanna touri sida. Okay, loidoure makeup. My friend from Purum, Purum Tampak, Melse. Oh, Jenny Khurai na kanna somda. Jenny, coming Jenny Khurai. Yes, is upcoming Jenny Khurai. Jenny Khurai. Sister, ngasi nungaibra shooting lakpase? Yam nungai. Okay, hi. Kana ga wish, kana ga wish chik thana bra nang? Haidokke nanggi boyfriend da. Nate, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯝꯗꯤ꯫